Amwe ma amũika na ala anĩ ene nthĩ kuma ngalĩkonĩ sya Matũngũlũ kaũntinĩ ya Masakũ nĩmenda ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo wa Musyoka, ndaketĩkĩle ũvĩndũa mũũngamo wake na kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Amũika aa nĩmaelesya kĩmako kyoo kwa kũlea kwĩanĩwa nĩ matambya ma mũtongoi wa ngwatanĩo ya ũlei ya Azimio, Raila Odinga, maiweta ta wonanĩtye wendi wa kũvũnyanĩa ene nthĩ vamwe na atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei. Ĩngĩ nĩmakosoa ĩtambya ya President William Ruto ya kũsakũa nzama ya maminista na kũtũngĩa amwe ala manavutĩtwe kuma wĩanĩ matukũ mavũthũ mavĩtũku. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Matũngũlũ nĩ Boni Mũtĩsya. Na amũika aya nĩ kana nĩmaminĩte ũthima nzeve na kũmanya ndongoi ya ũlei Raila Odinga ndena wendi ona ũmwe wa kũtethya mbaĩ ya Mũkamba na nthĩ ĩno ya Kenya. Kĩla Stephen Kalonzo Musyoka waĩle kwĩka nĩ kũũngama na mũũngamo wake na kũlea ũlika silikalĩnĩ. Nue Buffalo Soldier ĩla ĩminĩte ũtiala nthĩnĩ wa Azimio nũndũ wa kwĩmĩthw'a Raila nĩwĩkiwe kĩla kĩndũ kĩnekaa asyaanguka nayo. Kwoou nũndũ Raila nĩwangũkie nayo nũneekĩiwe ngusunĩ, Kalonzo ndũkatete ĩkĩwa ngusunĩ. Nũndũ wa kwĩmbĩthw'a Kalonzo yu ũkekĩwa ngusunĩ, ithyĩ Akenya, kana ithyĩ analika ala tũtialĩte nthĩ ya Kenya, twĩmbĩthw'a twamina kũthela, nũndũ wa kwĩmbĩthw'a tĩina mũndũ wĩ ũvizani ũtonya ĩmbĩthw'a ĩtetea silikalĩ. Kwoou Kalonzo ndũkese ũkengwa nĩ ngoo ona vanini wĩke maũndũ ala Raila wĩkaa. Na nĩwoonie nũkũthaũkie, nũnaũngamie nake maita atatũ, na nĩendaasya nesa vyũ kana maita asu atatũ Kalonzo waũngamaa Raila, keka nue Kalonzo wakwatiw'e mbau nĩ Raila, wĩmbĩthw'a waminie kũũngama. Nĩkĩ? Nĩkwĩmbĩthw'a Akenya nĩmakwendete, na Akenya mayendete Raila. Kwoou Kalonzo, ũngama, ũngama vau Azimio, na ũyĩũngama vau Azimio, ũyĩũngama wĩ independent, ndũkatete ũlika silikalĩnĩ. Aa maweta kana nĩ ĩvinda ya ũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, maimwenda evathane na maũndũ onthe ala matonya ũmũthengeanĩsya na silikalĩ ya Kenya Kwanza, kana kwĩkĩa maũndũ ta ũneeni wa kũmaete vamwe. Kalonzo Musyoka, eka na ngewa Raila vu tĩvikie. Raila atũthaũkĩie myaka 15. Ũtĩkumĩte ĩtina. Ũkatwĩa atĩkumĩte, tĩkakume ĩtina, ũkaika tĩkakũnĩa Raila kula. Atũvalũkĩtye mala atatũ. Kĩla tũkũtavya, ithyĩ Gen Zs na millennials, we are the ones to vote. Na tũtavya tũkũvitha kana Stephen Kalonzo Musyoka taanĩsya mheshimiwa Raila Odinga. Ithyĩ tũkũunga mũkono. Na nakilya nĩo vaonaiwe mũndũ kumya press nthĩnĩ ya Mombasa. Ayasya Kalonzo ngama wĩ weka. Na ũyũngama ũsapoti Gen Zs. Na ndũkese ĩkala dialogue yonthe. Kũneena na silikalĩ ya ũng'ei. Ithyĩ tũkũ support. Kĩla kĩngĩ, ithyonthe Akamba, atongoi, ene nthĩ. Ona ngitĩ yaku yĩ mosi yokathĩĩa. Kalonzo ũla witũ, ataĩlwa mũsapoti, ataĩlwa mũnenga kula, na ithyonthe tũyũmbana. Kĩla ngwenda ũtavya mheshimiwa witũ, Stephen Kalonzo Musyoka, yu vala tĩvikie nĩtũũmũkwata kw'oko. Nĩ kana tĩmũsukume mbaka vae mbee. Na ngewa ĩyo ya ũkwatiwa ĩ Raila, aekane nayo, nũndũ katika mũkutano ũla ũnekĩte, nĩtũnonie avithũkĩwa, na yatw'ĩkĩna Raila etawa ũnatũmĩte tũmũndũ twake oke ananga mũkutano. Ithyĩ ta tĩ ene nthĩ na tĩ Akamba, na as we are Kenyans, nĩtũũkwata Kalonzo kw'oko, na akenda katũvalũkye. Ũndũ Raila ũketiawa akaia kũkethania handshake, Kalonzo ndakavikĩĩe kĩasi kĩu, eyĩũngamie weka, na ithyĩ tũũmũkwata kw'oko. Ĩ kana tĩvikĩĩe ona mũtũa vae mbee atwonekanĩe nthĩ. Nĩkwĩthĩwa yu vala tĩvikie maisha ĩmomie. Nakwa nĩkwĩa Kalonzo ongame kidete, ate ũvoya ũtethyo vala ve mũndũ. Avoya ũtethyo vala ve mũndũ nĩ waa. Raila wamina ũlikya mũtwe, ethaa ayenda ũlikya mũongo e weka. Na we nĩ mũnenge mbesa nĩ silikalĩ ya Kenya. Na ũndũ kĩla ũkwenda, kĩvĩla kĩla ũkwenda vaa kya mũnene wa Africa, kya Africa Union, nĩkyo kwĩtha ategemeete kwa silikalĩ kana Ruto mũkũnĩa kula yake. Ĩsu nĩ yake weka, nde ũtethyo katũnenga. Atw'ĩka alika vaaya, akatethya community yake. Same, same. Kalonzo aũngama, noyo akaĩthukĩĩsya andũ aa ũatĩanĩaa mo. Eka ũkwatwa makoti na andũ. Ĩthukĩĩsye mwene nthĩ. Mwene nthĩ e mũndũ wĩthaa ũyenda ũsakũa. Na saa ingĩ ĩla wonaa Akamba angĩ maleanaa naku, nĩkwĩthĩwa we wenda ũsũwe koti nĩ mũndũ ĩkenda avĩte. Aũme meyũngamye, ũteasya wĩ support nganya. Yu nĩwatũeteie ngavana Masakũ, nĩwatũeteie ngavana, na asakũwa nĩ ene nthĩ. Ate athũkũmi make amwe, ma CC make, ona ye waĩle ũmavuta vyũ, nũndũ nĩmo matumĩte mbee. Kalonzo ambĩĩe ũmbũthw'a na andũ amwe nũndũ ma CC ala masakũiwe wa vinya ũla waetie kĩvĩlanĩ, amwe nĩ ta maasyaa nĩ ta w'o wamaetie nũndũ nĩmakũnĩaa kyama kya Azimio maleve. Yu kĩla kĩvo nyenda ũtavya Kalonzo witũ, twĩ vata nake mũno vyũ. Na Kalonzo nĩwakwatie Raila kw'oko kuma 207. Akwata Raila kw'oko, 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 mpaka ona vaa ũmũnthĩ yu. Kalonzo, ndũkasyoke ĩtina tafadhali, mwana witũ tũkwendete mũno. Ĩyũmĩĩsye na ũmasimama mamwe. Nĩtũũkũnĩa kula 2027, Akamba onthe. Kalonzo kwata na kĩamba. Mũkwatane moko na mũikasyoke ĩtina. Na songo. O ta ũu maiteta kana kũvĩndũa kwa nzama ya maminista ma silikalĩ nene kwĩna ũtethyo o na ũmwe kwĩ mwene nthĩ, kwĩthĩwa ĩngĩ vatanamba oneka atongoi ma mbaĩ ya Mũkamba me nthĩnĩ wa nzama ĩno, ti ũndũ waĩle ũvavaĩkya kana kũtelemya mbaĩ ĩno ya Mũkamba, kwĩthĩwa kyama kya Wiper kyaĩlĩte kũũngama na ũw'o. Ruto kũtũngĩa maminista ala manaĩkw'e ala manaputetwe nĩwĩkie makosa. Ĩmaanisha kana Ruto aendee na ũmantha kura nthĩnĩ wa isio ila makambeinĩaa, kana ũndũ wamathĩte wĩa ĩvinda wa makambeinĩaa. Emantha kura ĩngĩ 2027. Nũndũ, for example, ta Kithure Kindiki, syana ninaandamania mũuo, na we mũnene wa volisi, syana nĩsinoowaiwe. Ena makosa ma kwamba ũsũngĩa makosa asu ma syana, ananengana order syana ikoawe, kana ana protect ya syana ila ina protest ya. Nĩ ĩkũlyo number one. Kũmũtũnga silikalĩnĩ nĩ kũmaanisha kana nũkwĩtha imũ defend. Nũndũ justice e out of silikalĩ, yĩtha imũmulĩka mũno. Nũndũ ndethe na uwezo wa atonyetha kwĩtetea. Lakini nthĩnĩ ya silikalĩ, aendee na kũdefend wa silikalĩ kũsũngĩa makũlyo ma syana iwona inowaiwe ata, syana ineekiwe inowawa nĩkĩ ĩvinda ya maandamano. Duale bado ena makũlyo na ethĩa anaanĩsye e out of government. One, nũtonya ũtũvea ũtwĩa kana jeshi no yũkovulana na ene nthĩ ma maintain peace. Ti kĩndũ kĩna vinya. Nũndũ ĩsĩ jeshi nĩ kũlinda mĩvaka na kũtetea nthĩ, lakini ndũkovulany'a jeshi na raia. Raia ĩtĩsĩndawa nĩ polisi to make law and order. Kwoou makũlyo ma Duale me ĩvo ma kũka ũsũngĩa nĩkĩ ũnaetie jeshi nthĩnĩ ya raia, lakini nthĩnĩ ya silikalĩ, bado silikalĩ ĩthe mũsie na kĩtwa kũlya makũlyo ma mũthemba ĩva. Kale tũilyĩ ũu, nĩ kana kyama kitũ kya Wiper kĩthe kĩna vinya. Wĩthĩe yu tũikaasya silikalĩ yatũnengie kĩndũ na kĩmwe. Nĩnĩvika vau. Nũngĩ ministry ila syĩ maana, yu ninasakũiwe. Yu nĩngĩ yĩva, twambĩwa nĩ ngewa ya nyamũ ĩ. Nĩtwĩthasya ng'ombe kũũ, na tũi ũtethyo tũeteawa. Kũũ kũi mboo kũũ, mboo syo kya nzavĩ. Na ĩtũilindaa, ti lazima twĩthĩa mheshimiwa waku. Ministry ila syĩ maana nĩ isu. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.